Os rydych chi'n gobeithio dechrau astudio gyda Chanolfan Brifysgol Cambria, yn fwy na thebyg rydych chi eisiau dysgu rhagor am gyllid myfyrwyr. Yn y fideo hwn, byddwch chi'n darganfod gwybodaeth bwysig i'ch helpu chi i gymryd y cam nesaf yn eich gyrfa. Mae dwy prif gost yn gysylltiedig â ffïoedd dysgu prifysgol a chostau byw. Y newyddion da ydi efallai bod cymorth ar gael i chi gyda gyllid myfyrwyr. Mae nifer o ffactorau yn pennu'r swm y mae gennych chi hawl iddo, megis lleoliad ac incwm eich cartref, sy'n cynnwys enillion eich rhieni neu bartneriaid. Gallwch chi wneud cais ar gyfer cyllid myfyrwyr ar-lein trwy Gyllid Myfyrwyr Cymru a Gyllid Myfyrwyr Lloegr. Os nad ydych chi wedi cadarnhau eich lle yng Chanolfan Brifysgol Cambria eto, mae gennych chi amser i wneud cais ar gyfer cyllid myfyrwyr. Wrth wneud cais, sicrhewch fod gennych chi pasport, rhif yswiriant gwladol a'ch manylion banc yn barod. Am rhagor o wybodaeth, mae'n tîm gwasanaethau myfyrwyr yma i helpu.